Tuta ṭum chu Krista hung nawkna, second coming, ti thupui hmangin hung inpawl nawk inla ei zuk nuom a. Chu hma chun ei fe nawk zuol theina dingin hun nuhnunga ngir ei ni zie la hung zep sa zawk ka zuk nuom a. Tu hun hi lunginsietna hun hmawr tawp chu a ni a. Indo thuthang dam, buoina ri dam, hri inleng dam, lir inhning dam, ṭamna dam, rambung le rambung buoina ri damin khawvel an hning tak zet a, a ralmuong ta naw hle a ni a. Hun hmawr tawp chu a ni ta ti chu a hritu vawng ei ni ta. Nuin nauhase an voi angin a se sam ei um tak zet chu a ni ta. Khawvelin muongna le himna tia an zawng laiin, kar lovin tawtawrawt hung inri ruoi ruoi a ta. Chungtienga khin zuk lakin ei um ding a ni a. Mi thienghlim lawr hung tlung thut a nih ti hi ringtuhaiin ei hriet zing le inring zing a ngai a ni ta. Mi thienghlim lawra ṭhang ve lohai maksana umhai chu hi khawvela hin sahrang hung inlang suok tang a ta. Chu hun chu ei Lalpa Isu Kristan hieng hin a lo hril lawk a. Mathai bung 24 chang 21-a khan, chu huna chun rinumna nasa tak a um ding a ni si a. Chuong ang hrim hrima nasa chu leihnuoi insing tira inthokin tu chenin a lo um ngai naw a, um khawm iengtik khawm um nawk ta bawk naw nih, tiin hmuin a um a. Hi hi sahrang rorelna hun hi kum 7 a aw ding a nih. Mi thienghlim lawr zoa Krista hi a hung nawk ding a na. Chu chu tak el chu Krista hung nawkna, second coming ei ti tak el kha a ni a. Chu chu lai hmun chu Megiddo hi a ni a. Megiddo hi Jerusalem hmarsak tieng mel 70 vela hlaa um a ni a. Hi lai hin Jezreel phaizawl ramhai an zam duoi a. Tienlai khawm khan Suria sipai hotu Sisera Israelhaiin an lo hnena dam Roreltuhai bung 5 chang 19 ei hmu a. Aigupta lal Pharaoh Neko Juda lal Josiain a hnena dam Lalhai pahnina bung 23 chang 29, chang 30-a khan hmuin a um a. Chronicle pahnina bung 35 chang 22-a hmuin a um bawk a. Philistinhaiin Israel lal Saula an hnena le Saula a thina hmun dam kha a ni bawk a. Samuel pakhatna bung 31 le Samuel pahnina bung 4 chang 4-a hmuin a um sa bawk a. Indona a inthoka lal Ahaz tlansietna khawm kha hi lai hmuna hin that a ni bawk a. Lalhai pahnina bung 9 chang 27-a. Hi lai hmuna bawka hin Gideonin Midianhai kha a hne a ni kha. Roreltuhai bung 6 chang 35-a ei hmu a nih. Hi indona a ko khawma um dinghai hi Ezekiel chun Gog, Magog, Ros, Mesak, Tubal tihai an nih a ti a. Ezekiel bung 38 chang 39 ei hmu a. Mithiemhai hril dan chun hienghai hi hmartieng ram, Russia ram ni hlak le a vela ramhai ning an tih. Chun saktieng ram, China, Iran le an rawi chekhaia inthoka indo dinga lal hung dinghai hnunga dingin Euphrates vadung tui chu kang intan bawk a ta. Thupuon bung 16 chang 12-a ei hmu a. Simtienga inthokin Aigupta lal le a se vela ram sawrkharhai hung an ta. Thlangtienga Europe rama mihai hung bawk an ta. Hi indona hin hnuoi chunga hnam popohai Jerusalem chunga chun inhawr khawm an tih, tiin Zekaria'n a hril a nih, bung 12 chang 3-a khan. Hi indona hin Setan le a rawihai kha Jerusalem le Judahai indopui dinga hung an ni a. Khing tienga Judahai le i Krista ṭhang an ta. Beramte chu do an ta, Thupuon suo bung 17 chang 14-a ei hmu a. khawvel lalhai popo inhawr khawmin Judahai le Jerusalem an hung inhuol chun, Judahai chu beidawng hleng an tih. Sienkhawm chuonga an huol der hnung chun vana beramte nuhmei nei hung inlang a ta. Thupuonsuok bung 19 chang 6-a inthokin chang 10 chen khan ei hmu a. Krista chu anni Israelhai sam dingin a mi thienghlimhai le hnuoia hung ṭum a tih. Israelhai ta dingin Kristan hmelmahai chu do a ta, Setan le a rawihai chu hung hneng a tih. Hi hi Lal Nebuchadnezzar manga milim a hmu kha a nih. Kut lovin lungpui a hung insat thlak a, chu milim thir le pil a kehaia ngir chu a hung del a, nawi tam taka a suknawi vawng a, kha milim deltu kha tlang ropui tak a hung na, khawvel popo a hluosip ta a. Daniel bung 2 chang 34, 35 ei hmu a. Chun chuong lalhai huna chun vana Pathien chun suksieta um ta ngai lo ding le lal nina chu midang kuoma peka um ta ngai lo ding ram pakhat hung siem suok a ta. Chuongchun chuong ramhai chu kawi tam taka hung sukkawiin hung kang hmang a ta, kumkhuoin ama chu um ta lem a tih. Daniel bung 2 chang 44-a tia a hrilfiena kha hi taka Kristan a hnena ding hrillawkna hi a na. Hi hi a tlungkimna ding chu a nih. Khawvelin Israel a do laiin Krista chu a vawi hnina dingin Olive tlanga hung ṭum a ta. Chun Olive tlanghai chu a laia chun sak tieng le thlang tienga chun kak intan a ta. Chuongchun ruom nasa tak hung um a tih. Chun chu tlang chenve chu hmar tienga insawn a ta, a chenve dang chu sim tieng insawn a tih. Zakari bung 14 chang 4-a khan, tiin Zakarian a hril a ni kha. Chuongchun Kristan hmelmahai chu Thupuonsuok bung 19 chang 15-a ei hmu a. A baua inthoka kawlhnam ngei tak suok chun hnam tin sat a ta, hne vawng a ta, mithi an tam ding leiin nisaa vantirko ngirin vatehai popo kuoma, Pathien ruoi ropui ṭhena chun hung inkhawm ro. Lal sa dam mi popo suok le suok naw, a lien a chin khawm an sa infak theina dingin Thupuonsuok bung 19 chang 17 le 18-a tiin ko khawm a tih. Hi indona a zo hnung hin Israelhai chun indona hmangruohai chu la khawm an ta, meiin rawng an tih. Kum 7 sung zet ralthuomhai chu raw ding a um ding a nih. Hriemhreihai chu a tam em em leiin thinga hmang an ta, ram thing phur lovin an hmang lem ding a ni chu. Mithi ruong phumna ding ngawt khawmin thla 7 sung a aw ding a nih. Ezekiel bung 39 chang 9-a inthokin chang 16 chena khan hmuin a um a nih. Kristan indona a hne ta leiin sahrang chu man an ta. Zawlnei tehlem sahrang inchikna nei le a lim chibai buktuhai a hlem hlak thilmak a mithmua thawtu khawm man sang an ta. An pahni chun kata kang meidil chun a hringin an pei ta ding a nih. Thupuonsuok bung 19 chang 20-a ei hmu a nih. Kristan indona a hne pek hnung chun Judahaiin an Messia chu hung hre tang an ta. Zakaria chun David sungkuo chunga le Jerusalem hluotuhai chunga chun zangaina le hnichakna thlarau buok ka ta. Kei an mi sun ta hnung chu mi en an tih. Miin a nau khat ta dinga a sun hlak angin ama chu sun an ta. Miin a nau lutir chu na taka a tuorpui angin tuorpui an tih. Zakaria bung 14 chang 10-a tia a lo hril lawk hun kha tlung a ta. Indonaa a dam a sun Israel mipui la damhai chun hnam pumpui piengtharna harna hung tlung a ta. Paulan Israel mi popo sandamin um an tih, Rom bung 11 chang 16-a a ti kha hung tlung tang a tih. An rengin sandam hung ning an ta, kum sang rama lut vawng tang an tih. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Hun ṭha ei nei nawk pha leh Kum 1000 lalram, kum 1000 rorelna, Juda le Gentile le mi thienghlim lawra ṭhanghai Krista ruoin Israelhai chunga ro ei la rel ding thu dam ei la hung hril nawk ding a nih. Lalpan ngaithlatuhai in renga chan senga in lungril sukharin, nang le kei Krista zara ei vangneina min hriet suoktir thar pei dingin mal mi sawm pek raw se. Amen.